Maugma asin magayagayang panahon sa saindo gabos mga tugang. Uya na naman kita sa simanahantang pagtukar kan manlain-lain ng mga tema dapit sa satuyang tataramon. Ako po si Vic Nierva. Mag-iribahan ng gad kita sa nagkapirang minuto nin pagbasa, pag-adal, asin paghurup-hurup. Kaya siring sa nakatuudan, madya na, magbikol kita. Sa episode na ini, puunantaan sarong kontrobersyal na tema, ang pagbaybay o spelling kan mga patanog o vowels urugna sa mga gamot na tataramon o root words. Kontrobersyal ang temang ini, hulitaan dilang Bicol mayo nindaan ng mga reglamento lain sa kun anong nakatudantang paggamit kan tataramon asin nasa satuya kun arin nanggad ang satuyang susundon. Tanganing matabangan kita, gamiton taliwat bilang references and guide to Bicol orthography asin ang presenting teacher's guide para sa MTB-MLE na iniandam kan Departamento kan Edukasyon. Ang reference na ini, malikay na hinaman tanganing puunantang ripasuhon asin paghurup-hurupan ang paggamita kan Bicol bilang lengguwahe nin pagtaram asin pagsurat. Ano ang sinasabi kan sa tuyang references dapit sa pagbaybay nin mga patanog sa Bicol? Sa episode na ini, tukarunta ang tanog na I. Halimbawa, hali, hiling, hiro, asin iba pa. Susog sa duwang references, ang nangungurog na panundon sa mga tataramon sa Bicol, iyon paggamit nin letrang I imbes na letrang E sa pagbaybay kan mga tataramon na igwang tanog na I. Dawa na sa ini nakalaag o mas kisain ang duon. Ano ang mga halimbawa? Uya ang minasunod. Siyempre, igwa kayan exceptions. Halimbawa, ang mga tugang ta sa Partido area kan Camarines Sur, kung sain masayod ang tanog na E kisa sa I, sa kadaklan ng mga tataramon na igwa kan siring na tanog. Digdiman malaog ang agyat sa satuya gabos na paghurup-hurupan kung kaipuhan na nakasusog daw ng gad ang pagbaybay nin sarong tataramon sa pagsayod kaini. Paano na sana ang lengguwaheng Pranses? Sa liwat, igwa mananggad ng kadipisilan tuyong mina-adopt kita nin mga bagong rules. Urog na kun dapit ini sa nakatuudan tanang tataramon. Alagad tandaan ta na ang rules na ini kasabay kan pagtaonin pansin sa mga regional na tataramon, tanganing adalan kan satong mga kaakian sa mga eskwelahan. Ang pagtukar na ini sa pagwaybay nin mga patanog, sarong halawig na serye. Alagad next week, sa pag-obserbar kan Semana Santa, mabasa man kita nin magkakanigong mga Bicolnon na rawit-dawit. Pagkatapos kan Holy Week, ipadagos ta ang pagtukar sa pagbaybay nin mga patanog, asinta daw siring kaiyan ang mga reglamento susog sa satuyang mga references. Sa liwat po, para sa anuman hapot, suhestyon o ano pa man na concerns, dapit sa satuyang mga tinutukar sa satuyang programa, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Kamu po si Simbagon Mantulos. Ako po si Vic Nierva. Danay na nagpapasalamat sa padagos ninyong pakiayon sa rog na pagpahiwas asin pagpararumpa kan paggamita kan satuyang tataramon. Asin danay man na nag-aalok sa Indo. Sa gabos na panahon, madya na, magbikol kita.